Te olvidaste tu comida, mijo. Pero si le empacó Dani. ¿Dónde está Dani? Está con el gringo. Me quiere reemplazar por esa pinche máquina. ¿Cuándo va a regresar? No sé. Ahí está. Go, Dani. Stay behind me! Vamos, vamos. Vámonos. My name is Grace. Don't kill us. We gotta go. Move. Go. Where? Keep going.